Täna hommikupoole oli Strasbourgis Euroopa Parlamendis arutelu viimasest Euroopa valitsusjuhtide konverentsist, mis loomulikult käsitles majandusküsimusi, euroala kriisi ja väljatulekut võlgadest. See oli võib-olla ainulaadne juhtum, kus Euroopa Liidu kolm presidenti olid ühel istungil koos. President Van Rompuy, komissioni president Barroso ja Euroopa Parlamendi president Buzek. Arutelu peatus kõigepealt riskidel. Ja need riske ennustas jätkuvalt ka komissioni president Barroso. Ta ütles, et me elame jätkuvalt rasketel aegadel. Turud on ikka veel äärmiselt närvilised ja seda peegeldas ka eilse ja tänase päeva situatsioon seoses Iirimaaga, mille võla kriis ei ole veel sugugi ületatud. Iirimaal tehakse soovitusi, et oma pangaarved kanda mandripankadesse. Ka Saksamaa on väljendanud rahutust euro stabiilsuse suhtes ja Iirimaa taga kummitavad Portugal vägagi konkreetselt, edasi Hispaania ja Itaalia. Ning kui see peaks juhtuma, siis nagu ütlesid Inglise sõltumatud saadikud, on Euroopa Liit kokku kukkumas ja edasi ei ole enam midagi teha. Need on nüüd äärmuslikud oletused, kuid fakt on see, et ülemkogu, mis jätkub järgmine kuu ja milleks Euroopa Komisjon peab esitama oma raam ettepanekud, kuidas luua majanduse stabiliseerimise mehhanism. See on aeg, et teha kohustuslikke, ma ütleksin, siduvad järeldusi. Ütlesin seda omas kõnes, et võti edasiste kriiside vältimiseks on nimelt sääraste siduvate järelduste tegemine. On ju majanduskriis seotud kõigepealt usalduse ja vastutusega. Me ei saa neist kuidagi mööda vaadata. Fakt on see, et usaldus algab sissetulekute ja väljaminekute tasakaalustamisest ja sellest, et see, kes võtab võlgu, kavatseb seda ka tagasi maksta. Olukord tegelikult on selline, et üle 20 aasta suur osa Euroopast on harjunud elama olukorras, kus elatakse täna homse ja isegi ülehomse päeva arvel. See tähendab meie järgmise põlvkonna arvel, kelle arvukus pidevalt kahaneb. Selle tõttu tuleb ka näkku vaadata olukorrale, kus euroala stabiliseerimismehhanism oli, nagu president Van Rompuy seda väljendas, äärmiselt nõrk, puudusid järelvalve võimalused ja mis kõige halvem, suured liikmesriigid ise ei järginud euroala, see tähendab kasvu- ja stabiilsuspakti distsipliini. Ja kui nemad seoses koduse olukorraga patustasid avalikult nende reeglite vastu, siis oli asjata soovida väiksematelt, et nad kohusetundlikult reegle täidaksid. Seetõttu asi on selles, et kõik algab peale finantsdistsipliini taastamisest, mitte lihtsalt tugendamisest, vaid taastamisest ja tasakaalustatud eelarve põhimõtte omaks võtmisest. Ülemkogu otsused on heaks kiidetavad. Ma mõtlen eelmine ülemkogu, mida täna arutati, veelgi tähtsam on aga tegelikult detsembrikuus järgnev ülemkogu, millele Euroopa Komisjon, nagu ma juba ütlesin, peab oma raam ettepanekud esitama. Praegu toimub ajutine kriiside stabiliseerimise mehhanism. Küsimus on, et see tuleb vähemalt aastaks 2013 muuta alaliseks. Ning ma võin nõustuda liberaalide gruppi presidendi ja endise peaministri Verhofstadti ütlusega, et see, mida me vajame, on tegelikult reaalne stabiliseerimismehhanism, kaas arvatud reaalsed ja automaatsed sanktsioonid nende vastu, kes seda rikuvad. Ütleksin juurde sanktsioonid, mis salvavad, mis hammustavad
ja mida selle tõttu oleks juba mõtet eelnevalt vältida.